ngai thatu le thlir tu te song song in zabain che bai le bek ole tun tum kan video a chuan case ngai nom tak mai Nepal rami puite thinlung lo khatu lani reng thin le khovel history a share jeng lo to zan chin lungai thlak tak mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula changa top thlengin milo thlir sakin milo ngai thak sak le chho donia ole kan share chho angin Nepal hi Mount Everest le Himalaya tlang sang tak bul thuta ani awangin khovel shiata aming thang emema checking le tlang lo nana mun pui mo tak mai ani awang hian khwalzen mun sang sang mi po a hip khom ne hlea tin Nepal ram hi Buddha pian mun tia shiat lar ni bukin ma sang atang to a anram ti dan chom nung tlat le culture house tak ani mai pialama temple hui to tak pasupatinat le Buddhanat stupa ti omna ani awang hian sa khwana thila tlo tu nga tak mai ani boka chumai ba ka chitwa national park ka ramsa omti awang hian Nepal ram hi alar hi bok ani te chuan rana lel ram alo chhuwa ma hian Nepal lel ram politics a chuan mi puimo tak mai chung koro pui pali te an oma chung te chu sha lel ram te basni achung kwa te pande lel ram te le thapa lel ram te ni in kumzabi som pariat na top lama chuan thapas le pandes te chuan Nepal darbar politics a thone na sang tak anni ta a ma se kingdom of Nepal politics ma sabira hian pol sang sang in thliana te thone na sang jok do awanga injol na le twal thana hial thlen phana te a om le a te chuan kumzabi khaton lai mai chu basnet pande le thapa chung ko zinga chuan thone na du jok awanga in hnial na om nuwa bir nursing kunwar chuan kumsang khasaria samli paruka khan rana lal ram chu aron din le ta chu chuan lal le prime minister thune na chu ti chak pha sotin kumzabi khatang le po aro rel na chu mi puitena an hlut ema wang chuan akuta aro rel la chu awm chhun som le nge hi ani ti chuan Nepal ramina ro rel tu in chu hun an man reng hnuwa chuan lal in thla chhong zel te kuta chuan ro rel la thui tak mai po awm pha hemi hnuwa hian tun tum a chan chin kan soi tum ber Birendra chu kumsom ni paruk mi lek an ilain January ni somthum pakhat kumsang khazakwa samsari pahnia khan apa King Mahendra athi khan Nepal lal ani takngala amai ro chu apa athi hnu kum khat chung khan apa asun awanga hun har satak at awang le sa khulama arselama mithiam ten lal in thla khuna ta na hun thalawnia an ngai wangin February ni somni pali kumsang khazakwa samsari panga khan Mirendra kum somni pakwa atlin to hnuwa apa chu lal angin athak theita chawa te chuan hetia Nepal ram ro rel na akota atlak rwal hian no pangte e tilo chuan ro rel thiamin aram mi puite thinlung po ani ema India ramte China ramte le Soviet Union te thunun na na satakara po aram Nepal zalena chu vongreng theinin a theitop chwa hian aram le ami puite chu aram dangdaw na na satakara po ahum tlata heti hunla hian akum ngai to chuan Birendra hi afingin angai to na po athui hle bok ani te chuan lal anga rampon azen masak ber chu October thla kum sang khazakwa sumsari pathum khani in khata khan India rama kala chumi hnu thlani hnuwa China azin le bokin chunga chuan anramina melma tamtak annei thena ni lovin ramdang thopuina konga remna siama malatu thatak ania tin Mustang revolution lai khan Nepal atanga Mustang le China atanga Tibet in chen pha theina konga a thazongin a tholok le boka chumai ni lovin helho ral thuam ti bo ani awang khan Nepal le China in le china chu Birendra awang hian a that pha mai pi alama aram mi puite chuan a campaign na satak le South Asian Association for Regional Cooperation le South Asian Food Reserve din na konga a tholok ema wang hian an ngai sangin annal chu an za pha le boka tin alala hian Kathmandu apo SAARC secretariat din thehial bokin ram somli paruk dangnian diplomatic relation thatak asiam theya tin UN apo Nepal chu zone of peace anga choi sang bokin lal ani anga ati dor hlen na konga hian mi chak tak ati theome ti chuan Birendra chu aram Nepal mi te po chuan an thlaman pui thin emema amai ro chu hetianga aram tan a tholok em lai hian achunga mai po ni lo an chung ko chunga chuan thilrap thlak tak mai aron thlengta a chu chuan an ram ro rel na in thla chhon zel na tura po ngonglian tak chu ani phadon ta ani juni khat kumsang ni pakhat ani a
hemini hian Nepal lal chung kwa ti chu zirtop zan dang ang bokin Narayanti Palace Kathmandu an chung kwa in pul khelna pindana chuan hun an hmanga atira chuan bawlwak chu pa ngai taka omin ti na hun te an nei ba ka hlim takin hun an hmanghloma ma se chu ti lai chuan lalfapa Dipendra le anu lalnu aisore te chu ron in hnial te chiamin chuta an in hnial chan chu Dipendra chuan na pui nei ve to atu thole a mi chedu zong chu Devia nei chanchin a soiwang ani a chu thu chuan lalnu aisore thin chu ron terimin a fapanu pui toratan chuan Devia nei chu tling to ka asha lo awangin le hemi zan hian khap theilo in hnian lian tak mai chu a chu phata a chu mai ba ka lalpa Dipendra pa po chuan a fapanu pui toratan chuan Devia nei chu lo du lo ve bokin midang achung te pindan chung ombe song te po chuan an do lo thu te anon sei chaw ve ron boka ti chuan hemi zana lalfa pa ti le anu le pa ti in hial na hi aso sang ta hle ani ti chuan ni police sarkarina hemi zana thil thleng chungchanga thu chwa a sem dan chuan kha zana khan lalfa pa ti Dipendra chu achung ten anu pui dor an do pui lo awang khan a thin arim em ema pul khelna pindan chunga na sataka anin hnial hnuwa pindan chu chhuasanin amona pindan lama chuan akala ta chuan a sepai thuam chu vein belin ral thuam a pindan a om military grade M16 rifle Glock pistol le submachine gun de chu ada thatna hmuna tanga alak chwa no chuan pul khelna pindan lama om achung ti omna chuan bakal le a chuta chuan pindan chunga alu rwal hian silai chu thok le khata mit bok zuin achung te pakwa lai chuan he thil thlenga wang hian annu na hlutak chu an chan phata a hei ba ka hian minang pali te po chuan hiam na tak nei bokin hetia achung te silai manga abe hnolok hian Dipendra po chuan amali ama chu silai chuan en kap chui boka ma se wani thlau takin anu na em chu a chan lo hlo ni in an soya hei ba ka hian ni ni chung ni khoshelawa awm hnuwa damdo ina aron har chwale thu an sei bok ani te chuan hei in ka na thil thlenga wang hian lal in cha chong zel tura mi poimo lal thisen kai ten an nun an cha na wang le athi lo berla ati swal to ani awang hian Nepal ram ro rel tu te local chin dan chu ati boi lo the talawa hemi wang hian lal Birendra unau pa Gyanendra chu Nepal ram lal ni thei tur zinga chuan a om ber chu alo ni lo the talo ani ma se mi pui te thinlunga iro chuan Gyanendra chu atlana lo mai ni lovin mitam tak phei chuan unau pa te chung ko thi mangbek deuh thona hian kong eng mo zong taka a in rol ngei an jing tlat maya chumi ni wang chuan engwanga Birendra le achung de chu an fapa nge Dipendra an silai manga aka hlungei ni ti a chen to hnuwa hetianga mi puiten Birendra te chung ko thena hian Gyanendra chu engwanga innam hnoina ani ring mai nge ani ti te I han in hausel don tiang he thil hi an soidana chuan Dipendra hi anau pan lai po nau pang lulul tak mai le nun rong tak mai ni in sazu le zo te chu aman khom hnuwa an huana a hal thin in soya chu mai ba ka hetiang thil atila hian a mela te chuan soifia thiam lo hlim na mel hmu to te awm bok thina te chuan zirna lama hian Eton College Britain a kal thinin helai hmuna hian khovel ram sang sang shoi tu ro pui tak tak te po an local pe to thina tin Dipendra hian mi padang ang bokin anuna chuan kumsang khasakwa samret pakwa khan ami chatu em Devyani ra nai chu tongin Dipendra chuan adu in a chil he thina Devyani hi Nepalese politician lar tak mai ani mai ba ka ama po hi mi chefing tak mel chale za em mai ani awang hian lalram pakhat lalfapa bialnu ni tor po hian ai om shanlem lawa ma se hedi chung po hian abial pa Dipendra nu lalnu aisore mi ta iro chuan mi chenaran be mai ni in afa panu pui amau turatan chuan amita hian atling tong me ulawa chumi wang chuan afa pa le Devyani ti inkar achia thenan hian nasa takin chan a kho be char char thin ani ma se chung adodal na ti awang chuan Dipendra iro chuan ammangai Devyani chu hlat pha atum chang holawa ani na taka chuan lalnu aisore hian Dipendra hi an chung na nai tak ne na in ni tira du awangin afa pa ti in mangin inkar he ti chia da lo tum chena tin Devyani chu amita chuan atling tok lo ni ti chu thushan ni se afa patan chuan an chung ko jing a hian hol lok alo ni sa diam to awangin Devyani me chemil thatak mai chu amita chuan atling theilo ti ela afia ber ome heiba ka hian Chandra sumser le juda sumser te hi rana lalram chakta ka tanga
Nepal Prime Minister pahnih in somkhawm an ni a heta Chanda Somser hi kumsang khazakwa pakhat atanga kumsang khazakwa somni pakwa lalni in anram economy thunun reng to le hausakna tam tak khol khom to Nepal zalin na konga thutlung poimo tak ziak to ani a tin chuda Somser kumsang khazakwa somthum pahnih atanga kumsang khazakwa somli panga thlenga lalte chuan Chanda Somser ro rel na chu ron thlakin ro rel na anken ko no po hian an hausakna le an thil ti te mi poite thinlunga an tlak na zonga de chuan Chanda Somser chu an tluk lo hle a hei che hi aisware in afapatan divyani adulo na chana a chuan nam siam chu ni in a chan bera chuan lalno aisware hi juda Somser thla ani lain divyani ti ero Chanda Somser thla ani thonga aum zia bera chuan amma a thla to bolte in karakhi engim om kha lalno aisware chuan a thengil there re lawa hemi bang hian afapa mangai na zinkong thlenga a inrol tak chan bulpui bre chu anita ani ma se hetiang che hian Devyani chungti po chuan an fonutan hian Nepal lal fapa Dipendra chu an du bi khau lawa anni lampo hian an thla tu bulte atang hian an fanule Dipendra ti in mangai na hi an dau dal ni in alanga ma se heti chung po hian Dipendra le Devyani te chuan aruka anin mangai na chu chomnung zelin som lai mai chu an chung te laka tanga daudal na sa takara po anin mangai na chu an bongnung tla thina ma se an kumte ala upat nu le nopui pasal nei hun kum an thlen chuan aruka anin kar kum som lai mai an lo kalpui to chu chiang le zwa zoka an chung te ma a ponzar a hun to in an cheta a amai ro chu anin kar atak taka ponzar ani awang hian mi pakwa lain an nuna hlutak chu an chan pha thung si ani heti lai hian Dipendra hian zo in na sain arina apon bel na satle ba ka mei azona sa in a hrisel na po atlangiam emema anu a phei chuan zon thlum le bi pi sang te nei ta hialin chu chuan depression le mo danglam thut thut na chu ron thlen pha in anun chu asol na save emema ye chuan hetia a hrisel na lama alo tlak niam to mai ba ka hian a chung de la chuan no pui nei turin an lo norve sek bok nen kum som hni pakwa atlen kum chuan a chung te bula chuan Devyani nei adu tho chu a soita a ma se kan soita kang khan a chung de chuan Devyani ne na anin kar chu an pom theilo mai ni lovin an fa pabula chuan Devyani chu chen turin an shilta fawa amai ro chu Dipendra chuan eng anga daudal na na satakar aponi se Devyani chu chen a hnekin anu petan chuan nei nge chu atum thla thunga de chuan atira kan soita kang khan Dipendra chu amod na pindana khan vakalin asipai thomno chu a inbel hnuwa asilai pathum lai la in achung de dang zong omna pul khalna pindana chuan a lutia hetia pul khalna pindana a lo rwal hian siding lam hoya asilai chu hoi ni a me po hnuwa apa chu akap zoita ani eiba ka hian hetia inkana thlen lai hian Dipendra farno raipor lai lalfano srodi chuan una pa chu khabdai a hantuma ma se ruya wanga thisen lum thinrim na so sang to Dipendra chuan afarno raipor to chunga po chuan zangai na chu lantia do lavin aka phlum zui ve ngal ta dei boka de chuan Dipendra hian a hmangai ani thenan hian ti she engma ani to lawa ma se chu athil te chuan kom khwain a hmangai ne na anin kar chu ati hlat pha so don ani ti a she thiam phalo la hi thilpui takmai ani ome hengba ka hian inkana thlen ma zandari tle mini somthum pakwa khan Dipendra chuan Devyani chu kolin second somthum pahni vel abyak nuwa Dipendra chuan amuto don thule atuk jinglama abyak tu thu chuan a thla ti chuan zandar ko vela apindana chuan lutin ahmalama kan soita kang khan a thlengta ani soita kang khan pul khelna pindana alu nuwa khan asilai chu chunglam hoi zongin voi hni a mit pok phota chumi hnuwa apa abul me ding chu kap sui in doctor de chuan lal birendra taksa hian silai mo somlai mai an hmu thu an soya tin boruwa ka silai mu khu vel azam choi choi lai chuan pindan chung om chen khati chu ponama chuan an sahim na zonga tla chuakin heta hian Dipendra nu lalnu aisoi le Dipendra naw mi pa niranja ti po kha tlan chuak jing a hian tilin an huan lama chuan an tlan chhia a ma se Dipendra chuan anuli anaw te chu umzui zelin huana chuan anin nang chingta a chu vele niranja chuan anu chu kap lo tur le ama zok chu kap tur chuan angin lomloma ma se a hlo ema wanga okhur zoi zoya anaw niranja ina a u abyak na po chuan a thinlung chu a ti nem phalo ani ma na
Dipendra chuan Niranjan chu voi som pasari lai silaya aka hnuwa anu chu aka plum sui vele ta a lal farnu pahni Dipendra nu le pa te au nau pahni te amak pale aka sentinian Dipendra chuan mi pakwa lai mai chu silai hmang ama ku sal ngei chuan annu na ngei chu alak sakta ani te chuan Dipendra arami puitelaka lal rorel thiam mi thale arami puite hmangaya aram ta na engtiklai mai po a that chwa reng le an lal nu ai sare nu za om lal nu ni reng tura nung changmoi em mai nei tu te hian khovel om chung zonga shia reng hlo to tor khop thil ti tu fa pa hi engtianga nei the zongi an ni ti emi puide chuan an nal chung ko chunga thil thleng chu an zel din sa ema tin mak tak mai chu in kana thlenai khan palace bank tu te chanchin hi thui tak shia tor om ya lawa kha thil thlenai khan khoya nge bank tu te kha an om bek ti le silai mu pok ri le mangang au thom kha engwanga shilonge an ni te chu zona lian tak mai ni in tun thleng po a chan mi puite pom tlan thei tor om lo kha ni a heba ka hian he in kana awang hian Birendra kazan ketaki chestar po khan hiam tak torin unrei tak chung cho damdoina enkol angai pha chu mai ni lovin hemi zana wani thlak tak maya en kana huna om velo Birendra unau pa Gyanendra kha chotuan ram hnoya hun amang hlova ma se anu pele afapa te chu he in kana thlenlai hian pale chunga khan om ve in anni ero cho wani thlak takin adam chok te jinga khan antel hlo boka ma se he takhi mi puite makti le zona ti tamtu ngai dan sang sang siam tu cho alo ni le ta ani te chuan kha zana khan Dipendra khan lal ro rel la chel thei tur zong song te kha aka plum veka chutiang alo ni sia chuan Birendra unau pa Gyanendra chau chu lal ni thei alo ni ta a tin anupui komali po khamizan in kana thlen zana lal in chunga om be nge la kha silaina ka an awanga a hliam de chu liam dang twar ve te a hian ate zok ba ka thipui po a hlom lo zoka chu mai ni lovin an fapa parasla silai kana awanga hliam engma ni lo ni in amuna omzinga hliam nei lo om chhun an in lai a hian heng thil te song song hi Gyanendra le afapa ten awuna paro relna anthi ka panga ro mana ani theimai ngem ti chu zona om thei alo ni le ta ani te chon Dipendra an achung te ka hlum vek nuwa khan amale ama chu alua in kap zuin damno ina ventilator ne ni ni chung hun amang ve ta a amai ro chu ani po hi athi zui ve ta bok ne mi puite chuan engkim mai chu Gyanendra an ro relna atulu to ka wanga aro mana ani thelo na chandur an chetalawa tin khamizan berkhera chetuan ram hnoya Gyanendra an hun amang te kha thil thleng pala an ngai thelo boka chu mai ba ka Nepal ram shwai to ni na chu Birendra thate song song thi hnuwa an kota aom tak dan le an ro rel da na tang song song de chuan Gyanendra chu mi puite shet velo thuruk a shengin an jing bok ani te chuan Gyanendra ro rel na hian mi puite be sei na chu a phalo hle maya tin Gyanendra kota avoi ni na ta na thune na pum hlum aom le nu February ni khat kum sang ni panga khan Prime Minister Sher Bahadur Deuba a sarkar chu Parliament in thana tora roman asiam la owangin aban zuya chu mai ba ka heti laya moi sel haw kai shwai twal chung in do nakara ram chunga remna asiam thela owang khan aming cheta em ema chu mai ni lovin Gyanendra chuan komthum chungin remna le zalenna athleng thoi don ni ti in arami puite laka chuan thu atiam boka ma se remna ai ma chuan boina lian jok chu a chhuwa phana sa hle thung le chuan April tha kum sang ni paruka khan party pasari inzom khom pol le heti hunaya khapto CPN Mois party chuan Kathmandu a lal Gyanendra a direct rule an du lo na lantirin norna an hoi khota a he du lo na lantir na konga hian mi puite po anin lungrwalin lal du lo ani na lantir ani tum hian boruak a sosan me ba ka silai po voitam tak ka ania chu mai ni lovin tier gas te mangin boruak chazel tur le so sang zel tur beng dai tum hian curfew te pon pha ani ta hiala te chon he thil thlenga wang hian mi somni pathum lain an nun na chu an chan pha ngi ani heng ba ka hian April ni somni pakhat kum sang ni paruka khan lal Gyanendra chuan arami puite chuan zalin na an ni le thena tur hian mala turin political party te thlan Prime Minister tharni na thune na apek tur thu apang boka ma se party shoi tu engemaw zatin he thil hi lo hnolin lal Gyanendra ne na chuan politics a ramin ma ason zok thinan in lungro ala thut khom bo sai turin an nor zoka
ani na taka chuan lal Gyanendra hian thlop tu ai chuan aro rel du lo tu chu anga ta zoka hemi hnu me ni somni pariat kumsang ni pariat akhan Nepal chuan lal ro rel na chu hlip ngalin lal Gyanendra le anupui komali te chu Nepal rama lal nu hnung berte anlo ni zuita ani ya chuan Dipindra bial no devani pokha in kana thlen tu ka asahim zok nan Nepal ram chu chhuasan zuin India an chungte bula arukin khosa angin ansoya tin Dipindra thlok suk sakna saber tuwa ngai ani awangin ama ti hlumbe du mai khopa achunga rilu thalo pu anom phatan wala ma se ahun ton de chu a chelam zonga hung thalo nei tir tu atan chon du lovin kumsang ni palia khan London School of Economics a master degree zirzovin kumsang ni somni pakhata khan Coca-Cola India Vice President of Public Affairs ni turin akirli a hemi hnuwa hian divyani chuan ama hmangai em tu chu tongli in Maharaja Bhavanisa Prasad Singh le Maharani Veena Singh de fapa Euphrates Aishwarya Singh ne kumsang ni pasari February ni somni pakhata khan ani nei veta ani ya chuan Nepal lal chung ko chunga in kanara thlak tak thleng hi khovel om chung chuan share jeng ani to dona tin mi puite po chuan he thil thlen chana hian thudik tak an na shilo anga ngain kan soita kang khan ngai dan atam ema chunga chuan Dipindra chu achung te ka plum fai vek tuwa ringlo pol te po min khatia achung te atha chana anupui nei du wang ti puitling theilawa ama ain thatil kha thil thleng theya an ngai lo boka ani na taka chuan Gyanendra in ro rel na atu awanga arwa manani chu ringberin anupui le afapa tila in kanara thlak takara andam chwa bikri ngo dana te hian thil in thuplian tak mai a om chu an ringtlat bok ani ole khadi som kha ton chuma kan ngai thla khole the chu alo ni le ta a he khesa in ngai dan te comment section nama in lo soiwele chodonia